u Domu zdravlja, u COVID ambulanti, popularno rečeno. Tu smo sa doktorkom Danijelom Čikarić, koja će da nam kaže pojedinosti oko koronavirusa, preventivne mere zaštite i trenutno neko stanje u opštini Brus. Lako, epidemiološka situacija u Brusu, nažalost, nije dobra. Veliki broj pacijenata se javlja u COVID ambulantu sa tim nekim respiratornim tegobama, povišenom temperaturom, bolovima u mišićima, zglobovima, malaksalošću, sve češće sa dijarejama i povraćanjem. Veliki broj pacijenata se testira. Ja bih molila naše ljude da poštuju ovu fizičku distancu, da nose zaštitne maske i rukavice obavezno, da izbjegavaju ta neka velika okupljena u zatvorenim prostorijama, da održavaju neki taj razmak u prodavnicama, u ambulantama, u pošti, gde god se znači pojave, da održavaju tu neku fizičku distancu, da bismo, ako možemo, doveli taj virus u neku normalu, jer znatno se povećao broj u odnosu na prošli pa preprošli mesec. Imamo sada ovde kod nas od 9. juna radimo ovo serološko testiranje, gde utvrđujemo prisustvo antitela na virus. Još jedna poruka za građane Brusa i ostale građane što se tiče koronavirusa. Pa ja bih molila građane Brusa da se malo uzbilje, da shvate ozbiljno ovu situaciju, jer ovo nije za šalu i za igranje zaista. Veliki je broj pacijenata sa simptomima, veliki je broj pozitivnih pacijenata, neka se malo uzbilje, neka prate, poštuju mere zaštite i mere tog fizičkog kontakta i fizičke distance. To je nešto znači najbitnije, da nose maske i rukavice, da peru ruke često, da se dezinfikuju ti neki prostori. Ja bih još pozvala naše građane, znači svi koji imaju te respiratorne simptome, koji traju duži vremenski period, 5-6 dana i više, da dođu da se testiraju. Imamo serološke testove, dostupni su, znači mogu da urade taj bris, da se provere čisto da li su pozitivni i zbog sebe i zbog ostalih građana, da bi se smestili u neku kućnu izolaciju. Nisu simptomi više tako opasni i jaki kao što su bili u martu mesecu, tako da građani nemoj da se plaše, neka dođu, neka se testiraju, čisto zbog neke zaštite i svoje, a i ostalih građana u Brusu.